Rwy'n hoffi gweld fy ffrindiau pan ydw i ar ddialysis. Byddaf yn gweld eu heisiau os byddaf fi'n cael dialysis gartref. Un o fanteision hemodialysis rheolaidd yn yr uned ddialysis yw'r cyfle i gael sgwrs a chael cymorth gan ffrindiau a staff yn yr uned ddialysis. Felly mae llawer o bobl yn poeni am golli hyn pan fyddant yn symud i hemodialysis gartref. Ond mae yna nifer o ffyrdd o gael chefnogaeth a parhau i fod yn gymdeithasol gyda hen ffrindiau a chwrdd y ffrindiau newydd trwy grwpiau cymorth, gweithgareddau cymdeithasol ac elusennau.